Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan Hirhiri along kedamtang Therepo chiklo malom menmen tomon charting keja pen ke-ongdung ahem nahokdun atum aphan kedamtang Vosik niphai 8 arni Nihang Karbi Baptist Association ahin pen kerap pajirdam. Kedamtang Therepo chiklo tomon arve keja pen ajok ke-ongdung ahem arit nahokdunlo. Bangso kesung ahut kephodun kadokave don 130 ahemtun atum aphan Council of Baptist Churches in North East India thihek pen CBCNEI, Karbi Anglong Baptist Convention mate KABC pen cherap chetosi kedamtang Vosik niphai 8 arni Nihang Karbi Baptist Association mate NKBA ahin pen kerap pajirdamlo. CBCNEI, Karbi Anglong Baptist Convention lapen Nihang Karbi Baptist Association atum cherap cheto rappet pen Nilip ahavar Panjan Hirhiri alongri along kadokave pangrumpet pen don 130 ahemtun atum aphan hem asarnung mate ting pipajirponlo. Bangso ahut NKBA Executive Secretary Reverend Tenson Bey, Project Coordinator, Relief and Development, CBCNEI Guwahati, Lumta Ingti Kathar, NKBA Office Assistant, City Baptist Church, Diphu Pastor Denison Terang atum bangso along cherap chetodun. Lapen lapuson kesung kepho arat atum aphan kerappon thek aputhak sitame rat pen kachoro pajirpon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.